Lamun tiang jaq ndeq mele tejemput, Pak. Wah araq entan matur leq jamaah, engkah jemput ke tiang. Datoq-datoq niki jemput tuan guru, tuan guru, mun tiang jaq ndeq jari tuan guru. Sengaq tiang wah mauq jereh tejemput. Tumben laloq ngendeng sekali laeq Bapak, bangke nedaq montor keto. Ane gamaq jemput ke sekali uni. Oh nggih, siap pun. Piran dateng mangkin tiang? Jam 2 kan pengajian, dateng bale 1.30. Siap. Berjam ke tiang ibu, berangkat. Be, jaq penjemputan. Assalamualaikum, mulai dateng. Waalaikumsalam. Yo, be linggihan no. Mbe siq bejemput? Nike bawaq tokol. Mbe jaq utame? Muk paran jaq ndeqn bau tame jok niki. Oh nggih silaq, muk kelampaq. Dateng ketu ndeqn araq nganjeng-nganjeng. Enggaq doang araq tu kaisar. Unin angen ke, Pak. Hai, pe kaisar ke solah. Sambe tekadu niki Bapak, mbe toq linggihan. Nike wah kaisar bas. Oh nggih silaq, ndaq masalah. Sere rapet, Pak. Saq jari masalah, sopa tu atas kaisar. Mun kuluan sopa saq beleq ngenjaken nu. Mun ie ton suruq ketukul maren peraje. Muq berembe ruang kaliwat langan tengaq gubuk. Ndeq kapan ndeq mele, Bapak, ndeq kapan ndeq mele tejemput siq kaisar. Saya bukan siapa-siapa, ndak harus pakai mobil. Laguq ndeq kesemel, berembe ruang kacongok. Ane ndeq tulung bae suruq saq lain jemput kedak-kedak sepeda motor, pokok becat mai. Oh nggih siap, nelpon ibu. Silaq, Ustaz den kayun kadu kaisar. Selungsur kadu sepeda motor, siap puni. Ngebut, Pak. Beberapa menit datang. Timbul masalah kedua. Montor saq kadu bejemput ndeqn araq otak. Karing setang doang kecerim ditegas. Ndaq masalah, pokok tao pelai. Pokok bau sampe, ayo, mending ketaek, Bapak. Demen ketaek timbul masalah saq ketelu. Ndeqn araq pedal naek. Nani kaq nolaq suruq saq lainan, borong kaq dateng lai, jamaah wah panas buin. Silaq berangkat, Bapak, demen tunjuran milu. Edaq tokaq naker, Bapak, sengaq mukaq naker nani sandel kekutu. Siq knalpot. Najis araq due, araq najis zahir, araq najis batin. Mbe najis zahir? Tain manuk, tain bebek, tain-tain. Tinggal tesikaq, tepupuq, setrikaq lipat selesai. Laguq ada najis batin. Ndeq penggitaq. Timaq jaq bersih wah siq pupuq kecak, laguq masih najis. Napi niki? Londong, kecopong, jilbab, mukenah, saq tebeli siq hasil copet. Tebeli hasil penganak kepeng. Dakam sembahyang kuat, dakam khusyuk sembahyang, dakam sujud sembahyang. Laguq bilang gubuk, bilang bucu, tun ndeq pade bekewaq. Pret, together. Ndaraq kene sembahyang, mun ndeq masih bekewaq. Masih meriq dengan, masih benci dengan, masih ndeq mele maapang dengan, masih ndeq demen leq dengan, masih abot. Yaq maapang dengan, ndaraq kene selapuq bos. Ibu? Araq ndeq bekewaq ti? Ndaraq. Araq ndeq kok kecementoan? Araq. Kesemel ndeq kewaq mentoaq. Mun edaq mentoaq medaq ji semamaq mam kapu. Pire indren? Panca indren telime. Mbeyen, Pak? Lampaq ime. Lampaq. Indre pertama teparan aran indre peridap. Apaq mude idap? Mbe alus, mbe kasar. Saya pegang mic ini, alus tidak, Pak? Coba tegel duren. Kasar apa alus? Kasar. Lamun tegel susu, susu kaleng, susu kaleng. Sale Alfamart. Napi jari upaq enten saq tebeng indra peridap? Syiar Lombok NTB. Jangan lupa like and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi birahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul aliyyul azim wa ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, dani-dani, para tuan guru, para kiai, para asatid, dane penghulu, dane tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus kepala desa saq polih rauh hadir. Kita doakan beliau mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat. Dane tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ibu, jamaah laki bini, yang besar tidak dihimbau gelar, yang kecil tidak disebut nama. Rahimani wa iyyakumullahu ta'ala jami'an. Amin. Mudah-mudahan pelungguh sami tiang saq ngiring hadir rempeh, rame rejak leq taoq saq sanget sin mulie niki. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami, itu sebabnya kita mendapatkan kemuliaan yang tinggi di hadapan Allah. Amin. Mudah-mudahan dengan berkat kita hadir, semua menjadi barakah dalam bentuk upaya kita bersyukur dengan perbuatan, kita bersyukur dengan lisan, kita bersyukur dengan hati, keyakinan, iktikad, sehingga kita akan termasuk menjadi abdan syakura. Untuk mendapatkan semua itu, barokah keluarga, barokah rezeki, barokah umur, barokah pekerjaan, barokah profesi, barokah usaha, hidup barokah, mati barokah, dalam kubur barokah, leq akhirat barokah. Satu kuncinya, Asy-syukru 'ala ni'mah. Bersyukur tipaq selapuq paice nikmat Allah. Baik itu nikmat zahir, nikmat batin, iman, Islam, tauhid, makrifat. Sehingga alhamdulillah kita semua sempat hadir mau bersilaturahim untuk kita memperingati satu peristiwa agung yang tidak pernah terjadi kepada nabi-nabi yang lain, yaitu Isra. Selain hanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau Mi'raj, hampir semua nabi dan rasul pernah Mi'raj. Tapi kalau Isra, satu-satunya adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan niki jari peromboq amal ibadah tibo nggih. Mudah-mudahan niki jari catatan amal ibadah tiang pelungguh sami sebagai bekal kita kelak menghadap kembali kepada Allah yang Maha Mulia. Amin ya Rabbal. Suara tiang serak-serak basah. Karena memang beliau naik kelemaq. Bahkan dari tadi malam tiang tidak istirahat. Laguq untung suara niki, biwih niki kaset neneq. Lamun naq piaq-piaqan manusia jaq indelaeq no habis. Laguq niki kaset neneq dini bih. Laguq sekedar-kedar kering basah. Preok. Laguq insya Allah berkat semangat tiang engat jamaah. Oke, nges-nges niki muri araq saq bereng, araq saq putih. Insya Allah. Jilbab. Walaupun suara tiang serak-serak basah, laguq insya Allah. Di tengah nanti biasanya pelan dulu, pelan, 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 nanti gas. Sampai di pertengahan gasnya kencang. Nanti sampai finish. Nah, nanti yang setelah niki ada acara lagi. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita berselawat supaya tempat ini makin barokah. Karena kalau kita mau mendapatkan rahmat Allah, kalau mau bertemu dengan Allah, kalau mau sampai kepada Allah, kalau mendapatkan pujian Allah, kalau mau mendapatkan salawatnya Allah, harus melalui baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak akan sampai kepada Allah kalau tidak melalui beliau. Sebelo-belo duen pelungguh, eleq nike sembung sampai Sumbawa ke belo duen di niniq tutuq. Laguq ndeq muah bertawassul tipaq Nabi, ndeq muah bersolawat tipaq Nabi, maka doa kita semua ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mari kita bersolawat, Ibu, nggih. Siap, Ibu? Beleq-beleq suara nde, nggih. Araq jauq HP? Araq. Coba sugulang HP, penyalaq dilah. Penyalaq senter kena. Lamun araq de bedoe HP, lamun araq bedoe HP laguq ndeq niniq nyale senter, jaq teteh beto laut nu japaq. Kita berselawat, lebih-lebih mangkin bulan Rajab. Ra'aitu fi lailatil mi'raji nahran. Waktu Nabi mantuk eleq Mi'raj, waktu Nabi mantuk eleq langit, beliau sermin, ma'uhu ahla minal asal. Araq sopoq aiq telage, kolam bendungan. Mun serioq cingakin sermin si baginda Nabi, aiq lebih meres, lebih mateng, lebih maiq isiq aiq madu. Ibu-ibu demen de madu? Demen? Demen de bemadu? Aiq lebih mateng, lebih meres isiq aiq madu. Lebih nyet isiq aiq salju. Lebih nyet isiq aiq es, aiq kulkas. Lebih sengeh daripada minyak kasturi, minyak wangi. Untuk siapa itu ya Jibril, pesen Nabi. Sai yaq ngumah, sai yaq enem, sai yaq bagi. Napi basen Nabi, umat pelungguh. Umat pelungguh yang ada di Masjid Al-Fatah, Dusun Sembung Barat, Baladaka, Barat Laut Daya Timur Barat. Solah aran Sembung Baladaka. Yang hari ini, malam ini kumpul di Masjid Al-Fatah. Dia berselawat memujimu. Dia berselawat mengagungkanmu. Dia menyampaikan selawat dengan menghadirkan hatinya. Dia masukkan ke hatinya. Maka itulah yang berhak meminum daripada air yang begitu indah. Allahumma salli ala Muhammad. Melem, Ibu? Melem ngenem lemaq? Silaq tebareng-bareng baca selawat nggih. Ya Nabi salam, ya Rasul salam alaika, ya Habib alaika salawat. Asyraqal badru alaina fahtafat misla husnika ma ra'aina qattu ya. Allah, ya Nabi salam, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawat. Mudah-mudahan kita disaksikan oleh beliau. Kita yakin, kita harus yakin bahwa beliau hadir di tempat ini. Beliau menyaksikan kita. Beliau melihat kita. Walaupun beliau makamnya di Madinah, tapi beliau menyaksikan kita. Hadirin sami jamaah yang dirahmati Allah. Salawat saq baruq niki tembus sampai ke mustawa. Bahkan ada malaikat tadi yang hadir di sini. Ndeq jaq engat. Basen ulama. Ketika pelungguh menyampaikan salawat salam kepada beliau, maka dibawa salam pelungguh langsung menghadap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq aran tan cinte Nabi, saq aran tan kangen Nabi, saq aran tan tunah Nabi tipaq tiang pelungguh. Sampai-sampai orang yang sudah masuk ke neraka jahanam masih tangkat siq baginda Nabi. Syafaati li ummati, syafaati li ahlil kabair min ummati. Hatta umatku, walaupun umatku girang gaweq dose beleq, walaupun umatku suka berzina, walaupun umatku suka maksiat, tapi kalau ada cinta di dalam hatinya, ada mahabbah di dalam hatinya, dia mencintai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka akan dibantu oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai Nabi dipersilahkan masuk, Bu. Tepesilaq tame jok dalem surge. Nah, silaq Nabi de tame, silaq Nabi de tame, sampun wah tame doang selapuq umat. Nabi, basen Nabi, ndeqman. Ndeq kiaq tame surge aku, ndeq rede tame surge aku, ndeq ikhlas tame surge aku, jika umatku masih satu orang belum masuk surga. Wah bih doang tame ya Rasul, wah bih doang dateng ya Rasul, wah tu dalem surge doang tame ya Rasul. Ndaq, masih. Mbe taoq? Tu nerake jahanam. Kepitik tu nerake jahanam, Bapak. Nabi base nari, "Akhriju minan nar." Sugulang selapuq leq api nerake. Botiken selapuq leq nerake jahanam. Tebotik dengan-dengan saq leq nerake jahanam umat Nabi. Tepesopoq jari sekeq. Dari mana tepesopoq jari sekeq, dia dibawa ke salah satu tempat maul hayat, air kehidupan. Kembeq namun tejauq jok aiq niki? Karena dia akan dibasuhi, dibersihkan, disucikan. Karena leq dalem surge ndeq naraq taoq kotor. Ndeq naraq taoq dengan najis. Ndeq naraq jeding WC. Ndeq naraq dengan meneq. Ndeq naraq dengan kodoq hajat. Maka dibersihkan, sengaq masih ambun pendet. Setelah dibersihkan, dimandikan, disiram, yang tadi rambut-rambut beruban putih itu menjadi kembali bersinar, menjadi hitam kembali, muda kembali, sehat kembali. Baru kita akan dimasukkan. Itulah cintanya Nabi. Lalu bagaimana dengan cinta kita? Lalu bagaimana dengan cinta kita kepada beliau? Masih tengangenan senine anak te siq Nabi, Pak? Masih tunahan inaq amaq te siq Nabi? Masih tunahan penyayang te siq Nabi? Berarti lamun te masih kangen anak, te masih inaq amaq, senine anak, penyayang, beraye, handai tolan, kali kerabat, daripada ada mencintai Nabi, iman Anda belum sempurna. Mbe loq entah. Ibu, mum kangen semamaq? Mum kangen Nabi? Mbe kangenan Nabi siq semamaq? Hah? Pade. Coba. Jawabannya sama. Kadang-kadang cintanya Nabi bertepuk sebelah tangan. Saq aran cinta bersepuk sebelah tangan sakit. Berangen mesaq. Cintanya Nabi ndeq naraq batesan. Dari semenjak beliau akhir wafat, semenjak beliau mau dicabut nyawanya, bahkan beliau sanggup menanggung rasa sakitnya sakaratul maut. Yang penting bukan umatnya yang sakit. Bahkan sampai ia base, "Malaikat, jika umatku belum tobat, aku tidak rela mati sebelum umatku sudah jelas masuk surga atau tidak." Teterimaq tobat, napi besen malaikat? Yaq lalo matur jok Allah Taala juluq. Oh, umat pelungguh, araq saq mele tame surge kance pelungguh. Umat pelungguh selapuq nie tame surge kance pelungguh, kecuali dengan saq ndeq mele tame surge kance pelungguh. Pire batas? Laguq mun araq umat Nabi besalaq, Ibu, setaun. Teregaang siq Nabi malik. Ngoneq laloq setaun, Jibril. Nanin taq tobat kari setaun ampun tampuniq dose. Laguq Nabi basen ngoneq laloq setaun. Tulak Jibril. Tunas. Ngoneq laloq setaun, ya Allah. Sebulan. Berembe? Sebulan. Tulak Jibril masih ngoneq. Tulak Jibril seminggu. Tulak Jibril masih ngoneq. Pire Jibril? Sejelo. Tulak masih sejelo. Itu cintanya Nabi, Pak. Nah, ni entah tobat, mun jelo lemaq aru terimaq. Ie mule tamaq tejap siq Neneq laguq hasil tawaran Nabi kance malaikat Jibril. Beregaq jok Neneq, beregaq jok Allah Taala. Adeq saq tekurangi, adeq saq lebih dekat, lebih sedikit. 1 jam, Pak. Nanet bemaksiat 1 jam sudah diterima, masih lama, besen Nabi. Bahkan malam yugargir, sendeq neman dateng tenggorokan, masih bentak-entak nyawa tulak leq daden, masih tulak lalo, bahkan sampai nyawa kita di tenggorokan, masih tao ingat Allah, masih tao la ilaha illallah, masih tao nyebut. Bahkan itu sudah diterima tobat tiang pelungguh sami oleh Allah. Itu cintanya Nabi. Lamun semamaq mi, Bu. Ni kebaraq mi, Bu. Lamun pelungguh mati, bapak-bapak niki due entan nangis. Setoeq meleng, setoeq nangis. Ketuanan bae. Saq setoeq nangis, edaq jari penatapan pakaian. Edaq jari penyeduhn kupic. Edaq jari nyatuqn medarah. Saq setoeq meleng cemoh mauq merariq malik. Mau pelungguh berembe, Ustaz, melet ke masih dia. Normal itu, Pak. Mun dengan mame mele ngeromboq malik kita ada normal. Laguq tiang unik-unik doang ndeq bani, Pak. Biase saq ngopah-ngopah nu jande tetu. Saq bahaye nu teduk-teduk, diem-diem menghanyutkan. Makasih lah. Kita tingkatkan cinta kita, yang kita peringati ini adalah peristiwa orang yang paling mulia. Karena kita akan sampai kepada yang mulia, yang maha mulia, harus melalui orang-orang mulia. Ada nyambung, Pak, nyambung nyantol jok Nabi. Oh, laguq ndeq tuah bedait kance Nabi, sai jari letaq nyantol? Para ulama, pewaris para nabi. Ulama, tuan guru, nyantol. Mane-mane bilu begampung, Pak. Ndeq lueq begaq amal, ndeq lueq tahajud, ndeq lueq zikir, ndeq lueq pengajian, ndeq lueq sedekah. Laguq haraq ulama tot begampung, Pak. Ketika nanti saya masuk neraka, ketika nanti tiang masuk neraka, araq guru sawah toq beguru, araq guru sawah anggap ke murid. Oh, itu murid saya dulu. Oh, itu murid saya. Wah begantung, wah begampung, wah dekat, wah rapat. Maka beliau akan memberikan kita syafaat. Bukan hanya Nabi yang akan beri kita syafaat, Pak. Orang-orang soleh, para aulia Allah, para ulama, guru-guru kita, orang tua kita. Orang tua akan berikan syafaat pada anaknya, anaknya akan berikan syafaat kepada orang tuanya. Batur kance batur yang saling tolong. Itu makanya kita dianjurkan perbanyak silatur, pelueq kance bebatur. Lamun tah nyambung kance dengan soleh, lamun tah nyambung kance dengan pacu, maka pelungguh akan sampai kepada Allah. Melalui pipa-pipa itu harus baik. Ya pun ndeq kanggo raos dengan nyambung jok Neneq. Ndeq kanggo raos dengan pacu, Pak. Ndeq kanggo wade dengan pacu. Ni bagus pengenopongan batur piran mele tobat ni nela. Bagus penjilbab batur piran mele ustazah. Hinaq dengan bangun masjid, raos dengan bangun musala, raos dengan bangun masjid, raos dengan bangun madrasah, raos dengan bangun tempat syiar-syiar agama. Hati-hati, Anda sedang menyakiti Allah. Bedoin rantin tu gedeng depan. Araq rantin. Baiten bareh rantin mutaliq tu atas teras. Petok rantin niki mutaliq, Pak. Gerik di bawah. Penguit. Nguit sampai atas linguit. Lamun hinaq raos, napi fitnah dengan saq nyambung nyantol jok ulama, dengan saq dekat kance ulama, Anda sedang menyakiti Allah sampai kepada yang paling tertinggi. Gerik nilai atas sampai bawah nguit. Maka alhamdulillah, malam ini yang kita peringati adalah orang yang paling mulia dunia dan akhirat. Sebab kita ada, sebab dunia ini ada. Ta'allaqu iradatu li ijadi Muhammad. Falamma ta'allaqu iradatu li ijadi Muhammad, aujada kulla syai. Lamun ndeq sebab beliau, lamun ndeq sebab Nabi, lamun ndeq sebab kekasih Allah Muhammad, tidak akan diciptakan dunia dan isinya. Dunia bahkan seluruh makhluk Allah ndeq tercipta. Makanya satu-satunya pintu kita masuk, untuk kita masuk, untuk kita bergantung, untuk kita menyantol adalah melalui baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sani jamaah yang dirahmati Allah. Isra Mi'raj. Bahasa Arab. Mun bahasa kita, Isra sairul lail, perjalanan malam. Lampaq kemalem kena. Apa-apa saq lampaq kemalem, Isra aran, lamun makna secara lugawi. Secara umum, lampaq lalo jok toko kemalem, Isra aran. Lampaq lalo jok bangket boyaq lindung, Isra aran. Pokok saq lampaq kemalem jaq Isra. Lampaq lalo midang. Apa aran? Isra. Itu secara umum. Tetapi secara istilah, Isra perjalanannya Nabi dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Satu-satunya Nabi yang pernah Isra adalah beliau. Lamun Mi'raj, taek. Ini secara umum. Apapun saq taek, Mi'raj aran. Serius, Ki? Taek jok atas masjid, Mi'raj. Taek jok atas bale, Mi'raj. Taek jok atas kenyaman kelapa, Mi'raj. Taek jok atas paoq, Mi'raj. Taek jok atas seninen. Mi'raj secara umum. Laguq napi kenan Mi'raj? Taek Nabi menghadap Allah. Taek Nabi bertemu Allah melalui langit-langit saq 500.000 taun perjalanan tembus mustawa. Mun saq aran Mi'raj, ndeq Nabi doang mesaq. Hampir selapuq nabi dan rasul sampun Mi'raj. Laguq dengan cara yang berbeda. Mbe care, Nabi Adam sampun Mi'raj Nabi Adam. Mi'raj niki artin taek menghadap Allah. Bertemu dengan Allah. Bedait kance Neneq. Lamun dalam ilmu tasawuf, ie teparan aran ilmu makrifat. Bedait kance Neneq. Nabi Adam teteteh leq dalam surge, teteriq tipaq India, sopoq gunung aran Gunung Sahid. Ada yang riwayat mengatakan ratusan tahun, ada yang mengatakan 40 tahun, ada yang mengatakan sampai 400 tahun. Beliau bermunajat kepada Allah. Beliau minta maaf kepada Allah. "Rabbana zalamna anfusana." Nyingke saq kene "Rabbana zalamna anfusana", nyambung batin Nabi Adam. Taek batin Nabi Adam. Langsung menuju Allah batin Nabi Adam. Itulah disebut dengan Mi'rajnya Nabi Adam. Laguq gare-gare solawat siq teampuni dosen, Pak. No kehebatan solawat. 100 tahun, 400 tahun bace siq Nabi Adam, "Rabbana zalamna", ndeq niniq teampuni. Padahal salaq naraq sekeq. Ite satak salaq sejelo, ndeq tuah mele endeng ampun. 100 tahun bace siq Nabi Adam, 400 tahun bace siq Nabi Adam, padahal salaqne sekeq, tidak diampuni. Akhirnya Nabi Adam menambahkan doanya. Allahumma inna nas'aluka bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir li dzunubi bihaqqi Muhammadin. Ya Allah, ampuni salaqn kaji, ampuni kelirun kaji dengan kebenaran, kemuliaan, keagungan Muhammad sallallahu alaihi. Padahal Nabi tinggal 50 tahun ia lahir, masih wah taq tesebut kena Muhammad. Langsung gara-gara ucapan Muhammad solawat, tapus salaq Nabi Adam saq dalam surga. Napi manik Allah, "Hei Adam, mbe tom taoq? Mbe tom taoq aran araq kekasih kenandi aran Muhammad?" Mbe tangkan ndeq taoqn, ya Allah. Dalam surga bilang dinding, bilang lawang, bilang teken betulis La ilaha illallah Muhammadur. Sugul ke dalam surga nongaq kandang ars. Di bawah ars itu surga, Pak. Ars itu paling tinggi, paling beleq. Leq bawah ars nu segare. Segare laguq ngampung, ndeq naraq takaq, ndaraq wadah. Itu kekuasaan Allah. Ie tembus siq Nabi dalam waktu 3 jam taek jok atas. Ndeq masuk akal. Laguq lamun iman te leq dade berbicara, jangankan 3 jam, apapun tejap siq Neneq di dalam Al-Quran, selamun araq leq Al-Quran, wajib te beriman sadu percaya. Taek. Maka gara-gara ini, Nabi Adam nongaq nandang ars, sesugulang eleq dalam surga. Wa qulnahbitu minha jami'a. Sugul, mun sermil teken-teken ars niki. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tetulis leq bilang teken ars. Ie pun lamun zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sai-sai ucap niki leq atas dunia, begetar ars. Mai coba gerik ars ibu nggih. La ilaha illallah. La ilaha La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Inaq amaq semeton silaq gamaq delumbar ngaji. Engkah repot isiq jual beli. Adeq temolah jelo saq mudi salatullah. Ala Taha. Salatullah salam ala Yasin Habibillah. Afdalut tariqati talibul ilmi, paling afdol tarekat, paling afdol betarekat adalah tuntut ilmu. Entan saq ngaji mangkin niki telu tupaq. Pertama, mauq de pahale maraq dengan sembahyang sunat 1000 rakaat. Puas sembahyang sunat 1000 rakaat. Dua rakaat doang kesusah, Bapak. Rawatib, ba'diyah, qabliyah, ba'diyah. Susah, Pak. Mutokol de sendaq. Julusuka sa'atan. Sokol te sendaq seberaq eleq majelis maraq niki. Pahalen pelungguh maraq dengan sembahyang sunat 1000 rakaat. Dendeq niaq sembahyang sunat 1000 rakaat, sembahyang terawih doang, Pak. Sai jari imam tu musala. Anu eto saq maq tandang setum tandangan eto. Oh, burung kementu. Tuken masjid sai jari imam. Saq maq tandang roket itu, ayo lain. Mun boya imam saq becat-becat, mu imam siq becat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nam, nam. Naan am, mulai ya nuni lagu naan nem nem. Mau batur bajang saq milu terawih 12. Kumparan enem teromboken. Mau melinggih sejam. Ada yang mustami', ada yang muhibban. Ada yang mendengar, ada yang cinta. Bahkan ada yang tidak mendengar tapi cinta. Ada yang tidak cinta tapi mendengar. Semua dapat, Pak. Itu pahala maraq dengan sembahyang sunat 1000 rakaat. Upah sekeduan hadir mangkin taun niki, sai-sai tokol sendaq leq majelis ilmu, lebih beleq pahala siq sembahyang jenazah siu kali. Wah, melalo boyaq batur mati 1000 kali, Pak. Dendeq naq siu inaq, batur to deket bale doang mati, ndeq mele milu sembahyang. Apa ni? Kan fardu kifayah, wah jari siq kiai ndeq penghulu ni, ya wah. Apalagi maq milu lalo betukaq. Memerende naq mati ni rue. Jahabot milu betukaq, milu sembahyang jenazah. Sai-sai milu sembahyang jenazah, milu betukaq, mun iring mait sampai kubur. Due tebeng pahala maka beleq gunung kembar. Ande naq gunung Uhud paling beleq ento Mekah, iya wah kebeleq pahala due. Iya pahala dengan lalo betukaq milu sembahyang. Melaguq sembahyang adeq bedoe ilmu endah sembahyang mayit. Ya apa gen maleq-maleq. Imam wah mauq telu. Nia nani pertama, Allahu Akbar, mung goyek terus. Tiang pire kali gitaq menuntan, Bapak, pedas ruen ndeq wah lalo ngaji. Kan ndeq semel perang, kan ndeq menuq toaq endah. Hemat berajah bab solat jenazah. Saq ketelun tupaq hadir mangkin. Sai-sai hadir mangkin melinggih di majelis ilmu. Taman surga, kebon surga. Lebih beleq pahala daripada jenguk dengan sakit 1000 kali. Wah, melalo jok rumah sakit siu kali. Kaleng taq mele lalo jenguk dengan sakit, Ibu. Sakit nani te rumah sakit lin tejauq, wah mule ie tanu toaq. Renggek-renggek to deket balen, batuk-batuk. Kembeq ndeq lalo tedok, papuq neno sakit to deket balen. Mule ie tan, wah penyakit to. Nane tokol maq sendaq ini buke beleq pahala. Kebecat temauq pahala. Hadirin sani jamaah yang dirahmati Allah. Nabi Ibrahim sampun mi'raj. Nabi Yunus sampun mi'raj. Nabi Isa, Musa, hampir semua nabi dan rasul. Laguq lamun nabi tiang pelungguh sami jaq proses mesaq beloan. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. Ini salah satu ayat tentang Isra Mi'raj. Ada yang dibaca ayatnya oleh beliau tadi. Subhanalladzi asra. Maha suci Allah. Subhana due kenen. Mbe kenen subhana? Pertama, ta'ajub kenen. Bengaq. Kembeq napun bengaq? Karena peristiwa Isra Mi'raj niki ndeq peristiwa sembarangan, ndeq perjalanan murah, ndeq perjalanan saq bau terimaq siq akal, tetapi sangat luar. Ia pun bengaq, base ite bengaq heran. Ia pun kadu subhana, ndeq kadu alhamdu. Leq surah Al-Kahfi, alhamdulillahilladzi kadu. Leq ayat-ayat yang lain tetap menggunakan alhamdulillah. Tapi kalau di ayat ini, subhana dia pakai. Kenapa? Karena ada peristiwa Isra Mi'raj, saq ndeq bau teterimaq siq akal, ndeq bau tame leq akal, ndeq mampu leq akal. Karena dalam waktu 3 jam bau tembus perjalanan mustawa Sidratul Muntaha, 500.000 taun bau tembus dalam waktu 3 jam. Tame akal ndeq? Tame akal ndeq? Ndeq. Laguq Nabi ndeq nie lampaq, Pak. Nie tepelampaq. Sai tukang undang? Neneq. Saq aran tundang, Nabi terimaq beres. Angkaq ite lamun tundang tuan guru, tuan guru terimaq be. Ndeq kepesengoq pelungguh Pak Kades ndeq. Karena yang ngundang Allah, yang diundang Nabi. Maka Nabi terima beres. Ndeq Nabi lampaq laguq tepelam. Agak muntun dan tuan guru jemput tenentanan. Lamun tiang jaq ndeq mele tejemput, Pak. Wah araq entak matur leq jamaah, engkah jemput ke tiang. Datoq-datoq niki jemput tuan guru, tuan guru, mun tiang jaq ndeq jari tuan guru. Sengaq tiang wah mauq jereh tejemput. Tumben laloq ngendeng sekali laeq bapak, bangke nedaq montor keto. Ane gamaq jemput ke sekali uni. Oh nggih, siap pun. Piran dateng mangkin tiang? Jam 2 kan pengajian, dateng bale 1.30. Siap. Berjap ke tiang ibu, berangkat. Be, jaq penjemputan. Assalamualaikum, munin dateng. Waalaikumsalam. Yo, be linggihan no. Mbe siq bejemput? Nike bawaq tokol. Rembe ndeq jauq utame? Muk paran jadin bau utame jok niki. Oh nggih silaq, muk lampaq. Dateng ketu ndeq naraq nganjeng-nganjeng. Enggaq doang araq tu Kaisar. Unin angen ke, Pak. Hai, pe Kaisar kesolah. Sambe tekadu niki bapak, mbe toq linggihan. Nike wah Kaisar, Bos. Oh nggih silaq, ndak masalah. Sere rapet, Pak. Saq jari masalah, sopa tu atas Kaisar. Mun koloqan sopa saq beleq ngenjak kenu. Mun ie ton suruq ketokol maren peraje. Muq berembe ruang kaliwat langan tengaq gubuk. Ndeq kapan ndeq mele bapak, ndeq kapan ndeq mele tejemput siq Kaisar. Saya bukan siapa-siapa, ndak harus pakai mobil. Laguq ndeq kesemel, berembe ruang kacongok. Ane ndeq tulung bae suruq saq lain jemput, kedak-kedak sepeda motor pokok becat mai. Oh nggih siap, nelpon ibu. Silaq, Ustaz den kayun kadu Kaisar. Selungsur kadu sepeda motor, siap puni. Ngebut, Pak. Beberapa menit datang. Timbul masalah kedua. Montor saq kadu bejemput ndeq naraq otak. Karing setang doang kecerim ditegas. Ndak masalah, pokok tao pelai. Pokok bau sampe, ayo, mending ketaek, Bapak. Demen ketaek, timbul masalah saq ketelu. Ndeq naraq pedal naek. Nani kaq nolak suruq saq lainan, borong kaq dateng lai, jamaah wah panas buin. Silaq, berangkat Bapak, demen tunjuran milu. Edaq tokaq naker, Bapak, sengaq mukaq naker, nani sandel kekutuk. Siq knalpot. Makanya semenjak itu tiang ndak mau dijemput. Karena Nabi diperjalankan, Allah yang memperjalankan, maka Nabi terima beres. Andai nak tukul, tukul, langsung cep tatur siq Allah Ta'ala. Pade maraq tiang, Bapak. Oneq tiang sugul leq bale jam 9 kelemaq. Milu semangah. Masih tu mobil nu semangah, tiris. Ken jalan-jalan tu kace nu gitaq ke baruq. Tu baruq leq jauq ngaji pertame Darmaji. Selesai tiang di Darmaji ke Gerunung, selesai di Gerunung Tanaq Awu. Ya, poke leq Tanaq Awu jok niki. Mangkin selesai niki ketulak jok Semparu. Semparu ye tulak malik jok bale. Demen dateng to bale, napi basen teres? Wah jalan-jalan baruq. Becerite leq teres to bale. Ape unin teres to bale? Lekaq muni. Saya sadun bapak teres saq lalo jalan-jalan. Kenapa? Laguq ndeqn pikir, saq toq numpang tiang. Saq jalan-jalan tiang, saq lampaq tiang, teres terimaq be. Paham? Ia pun kadu subhana. Maknanya bengaq. Saq kedue subhana artinya at-tanzih. Napi kenen at-tanzih? Mensucikan, membersihkan. Makanya kita ada dalam kaedah at-tahliyatu muqaddamatun ala tahliyati. Mensucikan diri didahulukan daripada berpakaian, berhias, bercolek-colekan. Membersihkan diri didahulukan daripada berhias. Dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Meninggalkan yang buruk itu didahulukan dari mengerjakan yang maslahat. Apa kenen kaedah niki? Leq masjid niki araq ulah, Pak. Atau corona laeq. Tiang demen tebalaq corona, ndeq bejumat, Pak, ndeq cere bengel tiang. Ini tebalaq bejumat, kebekeh. Sai laraq-laraq bejumat, ah. Ndeq mate-mate aku ni. Kepenter. Ulah di masjid ni beleq, Pak. Sai-sai dateng tekaken, sai-sai dateng tekaken, sai-sai dateng tepatok, sai-sai dateng catok. Mun bejumat. Adeq Jumat ketimbang maq tekaken. Ini ndak apa-apa. Kalau memang ajal saya mati, saya mati. Iya, aran bunuh diri, aran anu. Araq ampiran jamaah tu lauq kepengkung-pengkung tebaraq bejumat. Iya, kena sabar nu, Pak. Meninggalkan yang buruk itu lebih didahulukan daripada mengerjakan yang maslahat. Kembeq ketimbang mati bareh mu sekeq bakat si corona batur. Mu selapuq milu seleme, selapuq milu ndeq tao berembuk. Mu andem kecem 40 tu syarat bejumat Imam Syafi'i, mu 40 mate selapuq mu. Sai kecem saling tukaq. Jadi pemerintah, menteri-menteri itu, menteri agama tidak sembarangan membuat hukum, Pak. Jadi ada dasar, ada kaidah, ada dalilnya. Iya, kena sabar, mensucikan diri didahulukan daripada berhias, bersolek. Ibu-ibu nani nulik nowong tu bangkat. Letak nyenyeh. Embak kenyet, kelelek ngempes. Ambun telabah ngengoh. Ambun udang berak. Demen dateng bale. Ndeq mandi, ndeq persiq diriq, ndeq suciang diriq, langsung kadu kelambi sugul leq mall. Mai idap. Mai idap. Berembe-rembe solah kelambi ndaq mall leq belin. Lamun ndeqman bersih, ndeq mai idap. Maka bersihkan diri. Ia pun kadu subhana, maknanya tanzih. Allah Maha Suci, Allah Maha Mulia, Allah Maha Sempurna. Saq ndeq bedoe sifat kekurangan dan sifat tercela. Ia pun kadu subhan. Paham, Ibu? Ane mudah paham jadi uleq bae. Itu baru subhan. Subhanalladzi asra bi abdihi. Kembe ndeq kadu subhanalladzi asra bi Muhammadin? Kenapa tidak menggunakan subhanalladzi asra bi rasulih? Tapi dia sebut hamba. Karena hamba itu adalah panggilan Allah yang paling mulia. Dan satu-satunya yang sudah memperoleh gelar hamba, Nabi kita, Pak, Muhammad sallallahu alaihi. Apakah kita wah termasuk hamba? Belum tentu. Selapuq tengaku jari panjak, papat besedekah. Apa unin? Ini aku besedekah dari hamba Allah. Ngaku, Pak. Ngaku boleh. Kanggo. Laguq diakui sama neneq ya jari panjak, belum tentu. Tiang doang ndeq keman muji panjak, Pak. Napi jaq kenen panjak? Pesuruq. Napi kenen pesuruq? Tukang jauq. Napi kenen tukang jauq? Pembantu. Maka pembantu harus taat jok majikan. Nu aran pembantu, nu aran panjak. Laguq mangkin Ndeq teman bau sampai panjak, Pak. Ndeq teman jauq jari pesuruq. Ndeq teman jauq jari tukang jauq. Masih jari panjak dunia. Mbe luaqan te inget kepeng kance inget neneq? Hah? Ane ndeqn bani. Jangan ada dusta di antara kita. Mbe tat lueq tenget kepeng apa neneq? Neneq paling nggak lima kali sejelo semalem tetenget bapaq. Enumun malik. Masih naraq ndeq sembahyang zohor asar. Mu masih taq cocok pantes diriq kena hamba. Ite seni masih jari makhluk, Pak. Ndeq man jari hamba. Saq tesebut jari hamba langsung baginda Nabi. Karena hamba itu panggilan termulia dari Allah. Masih lueq jari panjak nafsu, panjak dunia, panjak kepeng, panjak bembeq, panjak sapi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngebang asap. Oe. Oe. Unin bembeq. Saya tidak menyamakan, Pak. Lagi-lagi ada masyarakat yang gagal paham. Wah gagal paham, bungul, komentar malik. Apa nih, Menteri Agama menyamakan azan dengan anjing? Beda tamsil sama menyamakan itu beda, Pak. Misal, no baru no, gini baru memfoto, baru di YouTube ini, Ustadz Ihsan menyamakan suara anjing dengan sapi. Suara azan dengan sapi. Membaung ke terus. Ndeq paham aran saq tukang-tukang raos. Menyamakan dengan mencontohkan, memisalkan itu beda maknanya secara bahasa. Embe apa juluq mangkin, lalo sembahyang, penuhi panggilan bang apa impan sampi? Hah? Barangan muni ngebang nu kance sampi temuni. Embe apa juluq? Ngebang. Apa impan sampi? Lamun masih ngebang mun pejuluq taek jok masjid, insya Allah cocok maq jari hamba Allah. Laguq lamun sampi mun pejuluq, ndeqman aran jari panjak Allah, masih jari panjak. Ite tejajah siq sampi, Pak. Ite jagaq nien, meje mate ndeq tetedem. Makan-makan mutelah. Usiling ngamuk ngase, sailin si. Jaga sampi, dah sampai larut malam kita sanggup, tapi sholat bangun untuk Allah pun kita tidak sanggup. Masih taq kene diriq tepanjak neneq. Panjak kepeng. Maka dia disebut Nabi menjadi abdun, hamba. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan. Lailan, waktu malam. Tapi malamnya bukan dari inggas Isya sampai subuh. Tapi waktu malamnya di sepertigaan malam. Hanya 3 jam. Iya, mpun ite, Ibu. Nane persi diriq. Suciang diriq. Apa tiang suciang? Awak tesolah-solah. Mandi solah-solah, pakaian solah-solah. Sendeq teman sembahyang, wudu juluq. Nah, lamun tudu inaq kanak-kanak entam wudu endah. Ak contohang ni. Gae kalau pamer bulu kendeq. Ke atas, saq wajib basaq ni, Pak. Sampai tumbuhnya rambut. Samping sampai anak kentok. Nih, bahkan dalam kitab Nailur Raja, sunat-sunat wudu besok niki wudu kentuk saq tersebut dalam kitab Nailur Raja, syarah daripada Safinatun Najah, itu 13 sunat doang. Padahal, wa sunanuhu kasiratun minha, banyak sunatnya. Laguq saq tersebut 13, Dek. Kiri, jok bawaq, tolang rahang niki. Sampai ke dagu. Maka ini harus basah. Nenek nyerang. Baluq Muharram, 10 Rajab, menurut wudu, ndeqne sah wudu. Kembe ndeqman basaq ni, Pak. Anak kentok ni. Bijen kentok. Maka ada kena-kena. Aden atas, belen tiwuk bulu. Oh, laguq ustaz, laun berembe anden bulu ento tengaq. Mohon maaf, apa aran bulu satu tengaq? Apa? Buta. Ya, butak kan due macem, Pak. Araq butak julu, butak tengaq, butak muri, butak selapuq. Lamun butak julu, ye aran butak kuat mikir. Solong kuat. Angkan nu engat Jokowi nu jeke solong sin pikir negara. Aran solong leq tengaq ton bulet. Ye aran solong warisan. Eleq papuq baloq lembi keletiq toker goner lain. Aran solong leq muri taoq. Ye aran solong kuat tedem. Ngalaq tedem doang puruk. Aran saq solong sari sekali selapuq bersih. Butak, dugil, meloneng. Ye aran solong ndeq bani jok kubur. Ndaraq sin tepertus. Bersih awak, bersih pakaian, bersih taoq sujud, bersih taoq sembahyang. Baruq te menghadep Allah. Nane khusyuk sembahyang, Pak. Petihem solah, rukuk solah, iktidal solah, sujud solah, tahiyat solah, salawat solah, salam solah, selapuq solah. Laguq londong bekas tain begang, sah sembahyang. Perlu dibersih. Najis araq due, araq najis zahir, araq najis batin. Mbe najis zahir? Tain manuk, tain bebek, tain-tain. Tinggal tesikam, tepupuq, setrika lipat selesai. Laguq ada najis batin. Ndeq penggitaq. Timaq jaq bersih, wah sin pupuq kecak, laguq masih najis. Napi niki? Londong, kecopong, jilbab, mukenah, saq tebeli siq hasil copet. Tebeli hasil penganak kepeng. Sekeq uleq due. Tebeli hasil judi slot. Hati-hati, Bos. Itu judi itu. Napi-napi ambase judi tie. Apapun hasil saq ndeq solah, saq haram jalan, mu ie kadu beli, mu maling, mu ngerampok, mu nyopet, mu nipu, begula erot. Ie kadu beli kecopong, kadu beli londong, balun Muharram 10 Rajab, ndeq teterimaq sembahyang. Kembeq ada najis batin yang tidak terlihat. Maka itu dibersihkan semua. Dari mana bersih awak, ya pun bersih aten. Tina nggih, bersih aten. Jaga aten. Kalau mau hatinya bersih, banyak-banyak zikir, istighfar, berselawat kepada Allah. Kalau hati sudah bersih, maka lisan baik, ucapan baik, ati baik, lampaq baik, ime baik, selapuq baik, pendengaran baik, telinga baik, pandangan baik. Kalau hati ini sudah baik, maka yang dipandang oleh Allah, maudi'u nazarul haq, yang dipandang adalah hati kita. Dakaq jaq pesek, dakaq jaq bolet, dakaq jaq kecek, dakaq jaq bereng, dakaq jaq tinggi, dakaq jaq mokoh, dakaq jaq sugih. Gelarem lebih belo daripada aranem. Profesor Doktor Insinyur MA, MU, MS, MI, MA, MN, MA, PhD, apa sekarang? Isiq belo gelar. Lamun tiang jaq due gelar kibu. Muhammad Ihsan SPD MM. Mele merariq malik. Tapi kalau hatimu busuk, timaq jaq gelar tinggi, timaq jaq kitab penoq, baca kitab hebat, gagah iya, suara mantap. Tapi kalau hatimu busuk, ndak dipandang oleh Allah. Lamun aten tetalon ati, lamun aten iri, lamun aten sombong, lamun aten sum'ah, lamun aten fasek, lamun aten nifak, tak dipandang oleh Allah. Innallaha la yanzuru ila, innallaha la yanzuru ila suwarikum. Walakinnallaha la yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, au kama qal, biar tiang tidak salah. Yang dipandang adalah hati, maka hati ini dibersihkan. Kalau mau nyampe kepada Allah, kalau mau tembus kepada Allah, maka kuncinya satu. Jaga hati tawajuh kepada Allah, muraqabah kepada Allah. Jangan putus rahmat dari hati kita. Jangan suuzon kepada Allah, jangan suuzon kepada Nabi, jangan suuzon kepada orang soleh, jangan suuzon kepada semeton. Dendeq suuzon jok dengan muslim, dendeq suuzon jok dengan pacu, dendeq suuzon jok kance tetangge. Baru tembus jok Neneq. Dakam sembahyang kuat, dakam khusyuk sembahyang, dakam sujud sembahyang. Laguq bilang gobok, bilang bucu, tun dia pada bekewaq. Pret, tuh gitu. Ndeq miniq taek jok Neneq. Ndeq miniq tembus jok Neneq. Ndaraq kene sembahyang, mun ndeq masih bekewaq. Galang bedah leq berugaq, palang lelah edaq upaq. Haji bolak-balik, umroh bolak-balik, puasa bilang Kemis, Senin Kemis, puasa Daud, puasa Ayyamul Bid, puasa Rajab, Sa'ban, bising gaweq. Laguq masih ada dendam di dalam hatinya. Masih meriq dengan, masih benci dengan, masih ndeq mele maapang dengan, masih ndeq demen leq dengan, masih abot. Yaq maapang dengan, ndaraq kene selapuq, bos. Bagaimana Nabi, Pak? Sebelum Nabi berangkat Isra Mi'raj, lalo jok Taif, lalo dakwah, lalo ceramah, laguq ndaraq dengan teterimaq, Bapak, tampas. Ie gen saq aran tuan guru, ustaz, teraos pengajian, teraos ceramah, teraos bangun majelis. Udah biasa itu, bos. Dendeq naq tiang bapak ndeq jari tuan guru, mamiq kedaq jari tuan guru, amaq kedaq jari tuan guru, inaq amaq nu butuh huruf, petani bukan petani, bahkan buruh tani. Saya bangun madrasah tiga lantai, apa kata mereka? Noaq-noaq, kocet-kocet. Apa pendoeq? Tapi saya anggap itu semua adalah motivasi saya. Pilih zaman Nabi, Bapak. Tampes jeker daraq naen, Pak. Beber-eber daraq angkat tanaq. Nabi base malaikat Jibril, "Pokok teriq doang setitik nani jok tanaq tie, sentuh tanaq tie daraq, mate dengan Taif selapuq," base malaikat Jibril. Jerih malaikat selapuq niki. Mun oseq si Nabi, Bu. Adeq ndeq teriq, bin jagaq mun oseq. Itu mulianya hatinya Nabi. Lamun naq tiang jari Nabi, misal. Mun bareh pade ngediq-ngediq Nabi unin paran ke, misal. Tao maran misal. Tiang jari Nabi, misal. Ceramah jok nike sembung. Baruq kedateng tampes beber-eber daraq. Penoq daraq. Pokokne teriq nani setetes tie daraq ihsan oleh malaikat Jibril, selesai dengan sembung baladak-baladak selapuq. Ndeq ke oseq tiang ibu. Ie kedemam, mau kelamut untuk tanaq. Adeq mati selapuq. Itu saya, Pak. Karena hati saya masih kotor. Maka kalau mau sampai mi'raj naik menghadap Allah, ini kuncinya. Zahir, batin. Ie kene sehat jasmani, sehat rohani. Ibu, araq ndeq bekewaq ti? Ndaraq. Araq ndeq kok kecementoan? Araq. Kesemel ndeq kewaq mentoaq. Mun edaq mentoaq medaq ji semamaq mam kapu. Ayo kene bersih ate ten. Merasa diri paling baik, merasa diri paling suci, paling hebat. Mu salahin nu salaq doang, mu salahin nu bungul doang, salahin nu belog doang, salahin tame nerake, sudah tame surge kepenteran. Sekediq-kediq maulid, tame nerake, mi'raj, tame nerake, tahlilan, tame nerake, makan-makan, tame nerake, papuq nepeq nerake. Merasa diri paling hebat, itu setan itu. Makanya ini bersih, bersihkan. Baru kita akan tembus sampai ke Allah. Kalau hati sudah baik. Ibu, sembahyang sekediq nani ya, mau tutup terus. Karena paling poin dan sembahyang niki, Nabi terima sembahyang, Ie mun jemput siq Nabi. Karena lamun haji tesempait, lamun puase tesempait, lamun zakat tesempait, merariq tesempait, silaturahim tesempait, selapuq tesempait, Pak. Lamun sembahyang jaq ndeq tesempait-pait, khusus tejemput. Berarti sembahyang niki paling penting. Rahasie tejagaq. Lamun penting sifat raha, ndeq kanggo tesempait. Sembahyang. Sembahyang niki, sai-sai sembahyang lime waktu, wah ntaq tebus selapuq ruen indre saq tetican leq dalem diri. Pire indre? Panca indre telime. Mbeyen, Pak? Lampaq ime. Lampaq. Indre pertame teparan aran indre peridap. Apaq mude idap? Mbe alus, mbe kasar. Saya pegang mic ini, alus idap, Pak. Alus idap. Tegen ke gelas, alus. Taoq kebedaq mbe alus, mbe? Coba tegel duren. Kasar apa alus? Kasar. Lamun tegel susu, susu kaleng, susu kaleng. Saq leq Alfamart. Alus. Laguq lamun niki tidak mampu membedakan mana yang halus, mana yang kasar, ampure. Gamen, Pak. Lengeq idap ndeq tao bedemaq. Meriq tidap ndeq tao nidap mbe kasar, mbe alus. Gamen. Maka, napi jari upaq enten saq tebeng indra peridap? Bayah isiq sembahyang subuh due rakaat. Ye ampun, due rakaat sembahyang subuh. Sai-sai gaweq sembahyang subuh due rakaat, wah ntaq bayah utang tan saq tebeng indra peridap. Ie basen Syekh An-Nawawi Al-Bantani. Beda versi ulama saq lain. Mbe yang sembahyang subuh saq due rakaat, due loang dan satu bawaq. Bareh deboyaq. Due loang dan satu bawaq. Bareh diperiksa. Itu loang. Ie kene sembahyang subuh due rakaat. Kembeq? Pegawean saq ndeq baruq de gaweq wah taq tupaq, ndeqman gaweq wah taq tupaq siq Neneq. Napi siq tupaq? Pahale. Napi kenen pahale? Nikmat. Mbe upaq? Due penenteng, due kentok. Ndeqman sembahyang wah taq tupaq. Ye ape kewajiban sembahyang, Bapak? Gare-gare tupaq bejulu. Sengaq wah taq bait persekop. Mau tidak mau harus gawe, kembeq wah taq tu. Napi siq tupaq? Due penenteng, due kentok. Ya ampun, empat rakaat sembahyang Zohor. Ye ampun tesebut Zohor nu pedas, penggitan, nyate jelas. Ye kenen Zohor. Mbe ye ton pedas? Tian tirem ndeq naraq mauq kengat napi-napi. Coba bukan pedas. Apa pedas? Saq bireng pedas. Saq putiq pedas. Saq tinggi pedas. Saq kocet pedas ndeq tiang. Kocet apa beleq? Apaan kocet? No. Apaan endah? Madeng kendah kocet. Coba de tirem ndaraq serioq de napi-napi. Ie kenen Zohor, artin pedas. Munane wah saq bayah, wah saq tupaq, bayah sahur. Lunasang, napi side gawe? Sembahyang Zohor empat rakaat. Coba lamun ndeq tao nyerioq meninten beganggang. Atau ndeq nyerioq kempilin doang siq, ndeq maraq kebeleq bong. Maraq kebeleq tolang kelenge siq de kempilin. Sakit, Pak, ndeq tao peniup diriq, sugul leq penenteng panas, bahkan dibawa ke rumah sakit. Coba lamun ndeq tao bedengah, gedok. Kakaq maling, maling, uni subuh. Mu senine nu gedok. Semame gedok. Kakaq maling. Kekuatan baruq sangkah ate maling. Karena dengan gedok. Araq nu ceriten keluarge gedok. Wade tecerita. Melem cerita. Araq keluarge gedok, Pak. Amaq kedok, inaq kedok, anak kedok. Telu kecen momot leq bale kedok doang isi. Mbe kedok, mbe butu, mbe tolen. Gompel tu doang taoq. Amaq lalo nenggale care laeq kadu sampi kau, kuau. Sampai leq langan dengan kecen beselewanan, kesolah sampi maran bapaq. Ndeq kaq jual. Ndeq kaq jual. Kemokoh sampi maran bapaq, pire-pire ajin ndeq. Dengan atas di ngeraos nie bawaq lain. Malik mulai ngelapaq nenggale wah maun sebangket dateng seninen ngater. Kak, bekelor juluq. Ndeq bedengah semame dengan cuma begitaq doang. Dateng, tesatu, teragiang, kanduq daun meres-meres, kanduq empaq, kanduq pelalah, kanduq pelecing, kanduq serbuk tu doang. Besuap semamaq, sulen ceritaan diri saq telakuq sampi ne. Araq lakuq sampi baruq tu mele tebayah, pire-pire ajin ndeq kemele. Apunin seninen, segerah naq tawah kanduq kudi. Padahal wah kesiaq, penoq siq siaq, mase naq tawah, mun sorongangen, sie takaq piring, manis sim romboq, dakaq jaq maraq emas, kebeleq piring tie, ndeq kuni. Ndaraq nyambung seninen, masih ndeq oleq seninen ngater sampen bale becerite leq anak, saq gedok. Entan amaq, wade kanduq entawah. Anak tuade kanduq siq amaq baruq tu bangket, no tawah kuran sien. Alhamdulillah inaq mauq kemerariq uni. Ye kedok bude arane. Makasih lah, sembahyang zohor. Asar, asar artin muasarah. Ape kenen muasarah? Bareng-bareng, sama-sama. Ape siq tupaq? Kulit, ampure. Due ime, due nae. Asar, muasarah. Wah, taq tupaq bejulu. Nane karingeq saur, siq sembahyang asar empat. Sembahyang asar empat rakaat. Kembe tesebut asar? Sengaq bareng-bareng. Ape kenen bareng-bareng? Madeq HP keto mobil tiang. Ndeq tao bait kadu ime kedoang, ndeq milu naeng. Kemilu atau ndeq naeng? Berarti bareng, ie kenen asar. Syukur tebedoe ime. Taon tebeganggam-ganggam bapak kemalem. Taon tebejeput-jeput endah. Jeput-jeput gule, kupi, sie. Ande ndaraq ime, ndaraq naen, tebede berembe. Ketimun, Pak. Begelompong begeluah susah. Aye gen syukur saq bedoe ime nae gawe nane. Saur siq sembahyang asar empat. Magrib, tutuq subuh. Magrib artin serep. Iyo, ni dengan toaq laeq, "Kanak, mandi, wah bian, wah serep." Berarti wah magrib kenen. Ape kadun tenyerep? Serep. Idung. Ape kadun tenyerep? Biwih. Ape mut serep sirung? Mbe manis, mbe bais, mbe sengeh. Taon tebedeang. Oh, ni sengeh, ni bais. Ndaraq cerite dengan nyerep kadu kentok. Oh, ni bais. Oh, ni sengeh ndaraq. Ape endah kadu nyerep? Biwih. Ape mun serep siq biwih? Mbe mateng, mbe manis, mbe pait. Ie pun telu rakaat sembahyang magrib, ie siq tebus senane, entene saq tebeng due loang irung sekeq biwih. Ie kenen serep. Musti hebat, narem biwih ni nina. Dakaq-dakaq mbilinen tedem. Dakaq-dakaq tedem mate lamun biwih jaq bapak. Coba tes entamaqang nedot. Dot palsu kance dot asli, taonen bede. Nusi hebat biwih nyerep. Mbe dot asli, dot palsu taon. Saq ketempat isaq. Napi kenen isaq? Awaluz zulam. Mbe yen isaq? Kulit, isi, uat, tolang. Ye siq bayah. Bedoe doang kulit, isi, uat, laguq ndaraq tolang, ndeq jari manusie, longe jarine. Makanane saur ise sembahyang ise. Ise artin awaluz zulam, awal peteng kene. Lamun masih beaq-beaq tobat, ndeqman ise. Masih magrib nu. Lamun ah telang beaq satu bat nu. Cahaya-cahaya beaq niki berarti wah tame Isya. Subuh yang pun disebut awalun nahar, awal siang, terbit fajar, maka sembahyang subuh nu dua baru taon, dua loang desaq julumu. Berembe-rembe kesakitian lamun tengah malam, lamun sakitian di tengah malam, ndeq abot tures telang ngantok, iya ente tures sembahyang subuh dua rakaat. Paham, Ibu? Nah, solah sembahyang, insya Allah kita akan selamat dunia akhirat. Laguq lamun sembahyang jaet lali, maka siap-siap celaka dunia akhirat. Siap-siap sengsara dunia akhirat. Karena itu janjinya Nabi, "Wa man tahawanu aqibahullahu ta'ala bihamsi asyara uqubah." Sai-sai lali leq sembahyang, sai-sai adeq sembahyang, abot sembahyang, maka dengan niki yang terhukum siq 15 macam azab. Lima yang tekes leq dunia, telu yang tebeng nyiken sekarat, telu yang tebeng tame dalam kubur, telu yang tebeng sugul leq alam kubur menuju akhirat. Maka 15 yang tebeng kes azab bagi dengan saq lali leq sembahyang. Mudah-mudahan tao jaga siapa sembahyang, pelihara sembahyang, bije jari anak, bayi anak baloq, jaga solatnya, jaga pendidikannya, jaga ibadahnya, insya Allah. Pelungguh sami tiang selamat dunia akhirat. Matur tampi asih, kurang lebihnya hadanallahu wa iyyakum ajmain. Lamun araq tutur bahasa unikana, adat entar penyampaian saq kurang cocok, kurang baik, itu adalah kurangnya daya pribadi. Laguq lamun araq saq kena, itu datangnya dari Allah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain, ihdinas siratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.